Kambja koondislane Jankuva Cesai, kes siis Eesti jalgpalliliidule antud väikeses sellises mängueelses intervjuus ütles sellised päris omapärased sõnad ehk, et ma ei usu, et meil võitmisega probleeme tekib, hetkel on meie tugevaim konkurent Levadia, nii et see sai siis, noh, ütleme nii, et tavaliselt need mängueelsed jalgpalliliidule antud sellised väikesed intervjuud või mõtted mängijate poolt on suhteliselt sellised, noh, pigem noh, ütleme sellised ilma nurkadeta ehk et rõhutatakse pigem seda alati, et noh, et mäng peaks olema võrdne, aga üritama anda endast parima ja ehk siis vaatame, mis välja tuleb, aga jah, see sai siis hoopis tükkis nõnda viisi ütles, no elame näeme, see selleks, et Kiita Baranovit senderdus, siis soovleb palli puhtaks, aga Vander Stegel kasku võimas ka peale lüüa, ei lähe siiski veel löögile natuke kauge oli, nüüd on pall vasaku jala peal, lööb vasaku jalaga ja sugugi mitte palju väravas möödega, mitte oli teilest vist küll kontrollis seda lööki, aga no selge on see, et kindlasti ka Flora mängijad peavad, või vabandust Nõmme Kalju mängijad peavad sellega arvestama ja sellega, aga Kallaste kindlalt ka selles suhtes võidujooksu võitis, ehk et Alliku pidi juba mängima jällegi risti suunas, mitte edasi suunas, aga nüüd väga hästi läheb Luigend ja siit kas tuleb kollane kaart, mis on siis ka punane kaart. Tõepoolest väga lühikese aja jooksul saab siis Tanel Melts kaks kollast kaarti selles mängus põhimõtteliselt 3 minuti jooksul ja tähendab see siis seda, et on jäänud kohtumise 35. minutil Nõmme Kalju ühemehelisse vähemusse, nii et kaks viga Tanel Meltsilt kaks kollast kaarti, kokku punane ja nüüd on Nõmme Kaljul seis juba suhteliselt hapu võitu selles plaanis, et terve teine poolaeg, aga veel ka esimest poolaega 10 minutit tuleb mängida ühemehelises vähemuses. Nüüd leiab Jürgenson posti. Post aga ei saa sööta Baranovile, leiab aga Vander Streegi, kelle tugev pealelöök läheb napilt üle värava põiklati, nii et põhimõtteliselt siis 43. minutil mängu esimene selline või mängu senise käigu ilmselt parim võimalus, kõigi tundus, et pigem oleks post üritanud jah, leida seda varianti, et sööta paremale Baranovile, aga tema õnneks seal oli hoopis tükkis olemas ka Vander Streek, aga pooleks pall Florale jääb ning taas algatakse rünnakut läbi keskväljaku. Luigend Jürgensonile, Jürgensonilt senderdus karistus alasse, seal on mitmeid Flora mängijaid, Frolovil on vastas Toomet, pall tagasi Baranovile, tsenderdus tuleb ja Alliku ja 1-0! Ja 1-0! Mängu 65. minutil Rauno Alliku lööb palli peaga Vitali Telesi selja taha ja ühemehelise ülekaalu, mis on siis Floral olnud juba 35. minutist alates, on nüüd lõpuks kodumeeskond tänases mängus FC Flora ära kasutanud. Alliku on ka just neid üks neid mehi, keda ka hooaja eel meeskonna peatreener Marko Leelov rõhutas, et kelle sellist avanemist või kelle väravait ta ootaks ja praegu siis tõesti Alliku suutis ennetada Alo Pääling klubi ennast ja kuigi Teeles sai seal veel käed vahele, siis löök oli ikkagi nii piisavalt värava eest, sest suurt kaotust kindlasti ei oleks ju ka piinlik saada, aga samal ajal Flora ründamas on, Frolov leiab Prosa võimalus, Prosa veel omakorda postile üritas seda söötu lükata, nüüd natuke liiga peeneks ajas Flora selle asja, ehk et täpsemalt Albert Prosa ajas selle olukorra natukene liiga keeruliseks ära kätte, et no muidugi, jah, see esimene puude viista natuke liiga terava nurga alla ja peal on kohtunik üle aeg või üleminutid ka teatavaks tehtud, siis need on siis 3 üleminutit ja nüüd on võimalus vasturünnak Floral ehitada Frolov ja läheb ise vasakujalaga peale löögil, aga kihutab selle palli üle värava. Siin ei ole ju midagi hoida Nõmme Kaljul, aga siiski teeles see oma väravat kaitsma, senderdus on selline madal pehme, mehi kukub nagu loogu. Aga kohtuniku otsus on see, et tehakse seal Meeritse vastu iga. Noh, ei ole seal Meeritse nüüd väga palju mõtet ka väljakule pikali jääda, sest kui saaks nüüd Flora selle palli mängu panna, siis on mäng lõppenud. Ei, siiski ka Kristo Tohver ei hakka siin mingisuguseid liiga keerulisi otsuseid vastu võtma. Otsus on see, et kõlab kohtumise lõpuvile ning näeme siin siis suures plaanis Rauno Allikut, kelle 65. minutil peaga löödud väravast FC Flora 1-0 raske, aga väga magusa võidu Nõmme Kalju üle võtab.